Ano ito nga lupay nga bagol? Magsusuman kita, boss. Di ako maaram bubuhaton naton. Binagol kita. Ada, di ka maaram, diri liwat ako maaram. Ano ka Pepsi Bird? O ka, kuan, kasiring, maaram na ako tat bubuhaton. Kuan. Nagsiring kasi didto nga may-ada mamamalit it aton, ikuan ni ka Buknoy, nagsiring nga may-ada ta nga mga buyer. Iton nga bagol nga hin aton kuan. Si ka Buknoy, siya na la hira kun ano ta, kun kumusta na it mga buyer na. Oo, sure bulat mga buyer. Waray problema. May-ada it pumalit. Mayaman adto, mayaman. Ano, boss mo? Okay na didto? Ah! Ka Buknoy, waray problema it aton kuan, illegal nga binubuhat. Kay kuan it mga buyer yana, magkusog. Mag-upay it ira mga kuan, pamalitan. Ligtas kita. Magiging problema la naton, ka Buknoy, an hepe ha Santa Bayarong. Hi kuan, hi ka Samburunot. Ano aton masisiring? Ano aton masisiring? Sige la, waray pa man. Ay, kamo ka barako. Kun hin-o man nakakaulam hit aton pamalwa, pangunol, tapos pambagol. Pipirahon ta. Boss, adi naton kuan, buyer man. Hin-o iton? Kulang, kulang. Diri iton. Asa ka ni Piyasan Tabayarong? Patay tayo. Tara na. Padara ito. Puro ko na, puro ko. Ay, kadlok kay. Damo kita. Usa la man la iton. Sa mata ni Piyasan Tabayarong. Ano iton? Ano ini, Ipi? Ay, nawawara ka. Oo. May nawawara ko. Bahin anay ini bibilngan ko. Kay ano it im bibiling? Brief? Kay ano? Di mo sampayan? Bah, Ipi. Okay it im pamasyada, nag-uusaan ka, no? Diri ak nag-uusaan. Upod it tatay, may anak. An apo waray makasugod kahit mapilayan. Ana, may dagong babawi. Ano yung pinangawat nga lukbahan patin kunol? Patin mangol-angol? Ano, ano, ha? Ano, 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 camera? May dako pinangangalimtan. An palwa ngan bagol. Kay ari patron han Santa Bayarong. Ana. Dinhi maisog! Ginbilin man ngani namon an lukad. Tapos an iya sabaw ginkaragan namon. Tas, yana, tas. Siya gud. Maaram kamo nga asya iton importante bagol, kay asya ginagamitan pagkaon. Mga angol, mga angol kamo gud kamo, ha? Sige, sige, sindi, hanggang sa masabog. Ibalot mo lahat, salpakan mo na ang tube. Huwag kang mahihiya kung mata mo ay mapungay. Eh, wala kaming pake, mahal ko na si Mo. Kaya na din makakauli, Ipi. Bagol la ngani im kinuha. Diri nanonood. Kasi kay nanabo ito. Makakapamagol na ako. Oh no! Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At nag-aalinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo nang dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.